Niseki tsiba Psalm lada mona. Psalms number 105, verses 1 to 5. Hita kire. Abüdongba seng ihnü, ibang chonü abi amüsa niseng. Abüdongba seng ihnü, ko abi amüi tsü khütoi nü tünüpcho. Abinü I münyi apüm mülang pehjüre ko I tsara apüm kyangchore. Abinü I kung lanü khümchore ko amüi ko achomang nü I müwajüre. Au khüdunü atsurü müichoroh-i, Abüdongba amüi tsü abi tsichirü te khütoi lile. Hi amüsa lile, ihrü müichirü tamo Tsingrangba-nü müwajüsohng. Ade ninü dikeh, bekhyah kikya, nü nenglanü nü yu khüdu changdanung amiba uwa, nünü ihrü nyüba müipi hothing ihrü lasih king nünü khangtu chang, ako nü chahnü, nü yu arangcheh nyichonung nünü tongrü kungba, sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre, uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Müjangnü pümnung. Tsingrangba yu khüdu ihsanü khinung, ashibülung dikehba minute adela thanyangmoshi tsi yale, thanye ashibülung ro khisa bangcho yore ta dela konda khüdu milang tsiko, ta bekhyah kikya Abüdongba Jisu Khrista tu yang ihsanü khimülanung, ako Tsingrangba yu khüdu ichoko, hiba ashibülung kulanü ihsa za tsinung e. Chenge, Tsingrangba yu khüdu changdanung chochehba azengtacho, hi azengtacho lanü Isaiah nü thracho ambi yareba khüdu arüh thüre. Ihnü chocheh chochehnü khinung, akhudiba Isaiah yareba khüdu arüh thüre. Isaiah chapter 41, verse 10. Tsingrangba yunü hita yo lile. Tütro, Ih nührü te lile. Ih nührü Tsingrang, tunüsü nührü münüsohnung. Ihnü nührü rezesohnung ko ronung. Ihnü nührü tongdinung ko khümchonung. Halinü desü Isaiah yareba taku arüh thüre münga B. Isaiah chapter 49, verse 15b. Thüre münga B tsü ihsa müningla ihnü hita khinung. Ata khüdunü atsurü müchehchehnung do, ko abükyünü nümüsucho mümüinung do. Ata khüdunü atsurü müchenge ihnü khodesü nührü münüchanung. Arüh thüre thüro. Jerusalem, khodesü nü münüchacheh. Nü neng I müyotwa la thako, nü neng I müyotwa la thako. Abüdongba yu rangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Hiba yu arangcheh, Abüdongba Tsingrangba-nü yuzirüti ko khakhuchehchehrü, ako akhümcho atsaptsi müdheko lirü, Abüdongba Tsingrangba amüi nyichehba, adela Ih amünyila khodesü mülinung. Abüdongba Jisu Khrista te shangrü thsakonü, akang ayung künyang, I nengse ko thridong, tange Abüdongba-nü I anüla, I neng mülijüba, hiba akang asi anü asila, I nguchi thsa ko pastor nguchi thsanung, nü nguchi thsa ko yangthsa thsaba nguchi, hüiniro hütsü thsanung, dikehrü thsa ko nguchi hütsü thsanung, ihsa apümnü ihsa parü nguchi tu liro, luthsa pisaba ko lüpcho business papa papa, chisa pale papa papa, ako nguchi ko yang papa, kyalaba, mahkhanglang, lüpcho Tsingrangba-nü jüba chiye papa biko linung, tange, khode, Abüdongba Jisu Khrista khyüchoba, akang asi mülishiko tsürünü hütsütade, Abüdongba Tsingrangba-nü nyingchoba tsü Isaiah wakhala hita nyingcho lile. Lang müya, Abüdongba-nü adi ihsanü khyüchoro nyingcho lile. Tüdrü, Ihnü nührü lishiko, anyüla, Ihnü nü nengnü tsicho, asangula. Nü I bete tsidi, amüyüla, Ihnü nü müibeko. Hiri yucha ku abadu sümüle. Abüdongba Jisu Khrista chah yutsiba, abinü shangrü thsasheba, abinü künyangnü ihsa te, yu müya, yuyong müya tashi khütang tsitsa yonü lile, khüdu khanglang khüdu ihsanü, hila tu yo liro, ihsanü nyichonung mükapnung, Abüdongba Tsingrangba-nü, ihsa te yoba tsü, münyirü khüdu, lasih thsamüla, mülang pehjüba tunü, Tsingrangba-nü, tüdrü, Ihnü nü münyi, mülang pehjüko, ako yo lile. Tüdrü, Ihnü nührü adela lichehbeko, I Kalvari shanü, nührü lichehbeko, ako Ihnü nührü tsibeko, ako yonü lile. Tüdrü, Ihnü, nü mükhingchinung adela, Ihnü nü münyinyang, nührü tsudu jani, ako nührü mükhola zerü, nührü shümtsurü tashi Ihnü lichehbeko, Ihnü nührü mükhingchinung ko, tüdrü, Ihnü nührü lichehbeko re, nü khingchinungba, tsirüba mahko, school la, papa te, ihrü bekhyah la la. Listen müko boro khanglang, nü yang ko yasohnung. Amülung apüm betenü, abi langrong ko tsinung, ako atsingurü adorünü, nü kheh king ko yode, kheh tsü kinung, ako nü la, thürebi, mükyabi hütsüla, khapnung, amülung apümnü, class rü apümnü ngunü khapnung. Akheh mii pümkhangnü khapnung, ako hütsü lesson mükhicho akhingchi, yocho münyicho akhingchi, ta chünye, Abüdongba Jisu Khrista-nü, tüdrü, ihnü nü lichiko, nü ihnü tsiba tsü, nü khyang khapnung nengdang, tsirüba mah, nü yemünung nengdang, tsirüba mah, ta ihnü, nü müwajünung nengdang, ihnü, nü khyang yomüjüba, tsiking jünung nengdang, ihnü nü tsicheko. Ako Abüdongba Tsingrangba yunü, khütang tsitsa yo lile. Alongdi mülikhonü, abi khüdubinü alirü, abi khüdubinü atekhing, lüpcho kakyo lile, tange abinü, ih hiba alih tikhing tsünü ninglang yanglih münguchehnung, ih langonü mükakya, chünye la Abüdongba Jisu Khrista ihrü yangdi lanü la kutsile ko ihnü yuchikonung. Ih akhi kya khüdubinü, pümdrungnü parünü müipü, ako lüpcho la yutsi la ih mün adinge hütsüko ihnü. Jisu Khrista la kutsiba tsü ihnü, dhingnung tsütale ko abinü, amülung apüm pehjüba. Abelang shang mücho ako singdong khüdula mürake konü. Jisu Khrista roba tsü, nü mürünü dhingyacho. Hütsüba mülung la zirütinü, Jisu Khrista-nü thsayahiya nguchicho du dhingcho. Jisu-nü tu chorünü ako hütsü, nyi dhingnung du, müche dhingnung du. Ako Jisu-nü, lango du sü nguchi khanglang, chome khanglang, thsame khanglang, ihnü ako ihrünü, mülang rangnung tsüba, wakha mii bichongba, Jisu Khrista mülang rangnung shulüm, pen kolüm mii rungnüm bichongba, hiri sadi yola tsü zehchongko, mülang jünungba, khürü atsalanü khyang jünungba, khürünü Abüdongba-nü tu yonü ang, ako hütsüri hinungba rorüba, tange, hiba nyitsarü, alirü, atekhingrü, kuchinü thangchilirü nyitsarü, tange abinü, khüta, khüta, Abüdongba Tsingrangba shirüba dunü ih akangcheh ngunung, abi chah dunü ih amüwanung ngunung epü, sadi tsü pehjüba khanglang, pehkulang shang mücho epü, Bible la khütang tsitsa yo lile. Khode Bible la sadi limih ko yoro hütsü amünyi. Chünye dinü dikehba, hiba amünyi tsü pehjüba, hiba nyitsarü alibong roh-i. Nünü pehkulang shangba, Abüdongba shirünungba, nü langnürü khüdu, alirü adikhingrü, yangthsarü khüdunü, ali kya kang, Abüdongba jingte, ih müde khingbo khode müro, Abüdongba-nü nü chah dikehnung ko, ih kanyangko, ih khüdubinü Tsingrangba dikehrü, ih reverend khüdu, ako ih pastor, ako ih deacon khüdu ko nünü talüm, Khrista jingte, ali kya kang, amülung pehjüba Abüdongba shirünung pehkulangba, ako khode abinü singdong la mürake ko. Abüdongba roba tsü, aya, Jisu hütsüra shirünung. Ako abinü yuva sü mücharo, singdong la tsü ya, pümkonü abinü tingcha chacho. Khode ihrü Holy Land la mücho. Hiba nyitsarü mürakeba singdong yang ihrü Jericho anang lang ting yale. Tonü ade pati konü ating inung ke hütsüba sa ko mütam la tsü. Singdong khüdu arühnü thamali ko. Hütsüba nyitsarü mürake khüduba singdong tsüla adela changka be ko ta. Hütsüba mütam la. Ade sü sa ko singdong ba tsü khyamla khanglang ade ihsa seling. Kumong to ita. Charonü, asiminü, aikya sinü, ihrü khyangba, hiba mütam la, hiroh-i la, hiba nyitsarü mürake choeba, hütsüla ihrüba thingko, langdong ke lai, ade tashi lile, hiba nyitsarü, hütsüla mürakeba, Jisu rolang thingchacho, nü yacho. Sürünü Abüdongba Jisu Khrista rolang thingyanungnü ang, sürünü Abüdongba Khrista anyüpiu ronungba dangkhidangnang yimyarünang, nührü nengdang amüwanung thsanung Khrista nührü yang role, Abüdongba Jisu Khrista nühnü khümchonung shulüm nü yang royale, ako abinü thingyale. Sadi hi doide patsa chota choiba Bible la mühle, tangi abinü tse roba khanglang, singdong la thingye chacho, ye khüdu mürake nguko, ako abinü müdhele, ako aningnü tsichoe, nyitsarü hütsü to yola, aparü tela aningnü mütsicho, ta abi tela, Zacchaeus, nü singdong la tsünü jüro, ako yonile. Nü abi chaba pümchila, khüdubinü atalang khüdu ko yaba, nü khüdubinü akhi amüdhe nguba, ih dikehrü khüdu mah do, ih yangthsarü khüdu mah do, ih khütaba, pension wala, ih adila, pension nguba, ih la sab babu pümchila nguba, pension nguba khanglang, ih abi chaba pümchila khüduba hütsülanü, roli rübanung ko sürünü amüla kangba, müla müshinü liro, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü ai linung government nü, ako yuzeng jünung abinü, ako hütsülanü, lang tsü babi sonyerü tsü, tsi adrong hiba Zacchaeus ha, tsi hi khyang, ako lang tsü apalang nü bi, ako yonung he ko tsi khanung, lang tsü apalang nü binung. Abi nengdang kuthsi lang ngunung tsü khütang amüla, kuthsi hitoi lile tange, limih kuthsinü amüla mülicheko, limih kutenü ninglang kuwa tsao. Zacchaeus nü, limih kuthsi, ako alite khingnü, ih amüwanung müngunung, akangcheh müngunung, ninglang yanglih mübüchehnung, hütsüeko, ako amülung mejüba tsichonü, Abüdongba Jisu Khrista nü tsichocho, ako abi te yocho, ih nü kulang aro, nü nü yola, yangtsunung shulüm nührü kulang ronung. Aparü te müyoko arorüh chirü te, tami Zacchaeus, khüdu binü amünyirü khüdu yang, bakonü yocho, Zacchaeus nü künyangsenü kukhang khangcho, arüh kulanü yocho, Zacchaeus liba mütüm tsü, yangdong city lanü khüzanü ananglang mükya atsa khüdula, Zacchaeus liba kutsü hütsüla ko ihrü te thongucho. Alimih tsü chirü thsachonü. Hütsüba alimih tüm tsü thingmüba abinü, pata külüpba khehcheh khehcho thsanung mara. Abinü hütsü tsü, khehchehba, Abüdongrü te mii kamadio, hiba tsü ih khyang müjü khanglang, nührü hilanü ih minung eba treaty thsachingchocho thsanung mara. Khüdu binü, ade alimih kya atsa tonglong sor, mütüm kyonü, khüdu binü, aibüm khütang athinginung ke, khüdu binü akhang amücho, kyase balangse khüduba mütüm sama tange, lile khüdu binü, khütang atsai, Zacchaeus liba mütüm tsü, ako hütsüla Jisu Khrista züdu choba ihrü te thongucho, ihrünü hütsü thingde. Khode Zacchaeus nü kukhang khangdu jücho, Jisu abi kula züducho, abi licho, Zacchaeus licho künyangsenü arüh. Yangdapta yade, Zacchaeus nü Abüdongba Jisu Khrista te yoko, Jisu, ihnü, aparü te alimih tsü, thüre thili khanglang ihnü, mükyang aphepa, yojüba ihnü jünung, ihnü arüh te müyü kyo likhang, adesü müyü yophepa ihnü arüh khyang alanü salinung e. Jisu-nü tu müyo mah do. Zacchaeus kula, Abüdongba Jisu Khrista müta yocho khyanglangnü. Zacchaeus-nü, abi tase müte ta müte mecho. Zacchaeus-nü, ihnü nguchi mii thsame nyitsarü adrong mütikehsohko. Ihnü kurümrü thsakehsohko. Ihnü parü yu münyi, ih lümcho la du. Ihnü lümcho du khyünungba. Ihnü tu yorünang hütsünungba. Ih yangthsarü, ih alimih thsarü. Ih hiba yangdong, yangdong la, malik mah do. Ih hiba yangdong la, ih kikor kor la, anü chirü mah do. Ih alirü mah do, kang hitoi nguchi, roba, ih yu mükya khanglang mütsanung. Abüdongba Jisu Khrista khode nü yocho, amükang nü Jisu-nü Zacchaeus nü amünyirü ko müyo. Nü khüdu binü amünyirü ih irong nü nü kuthsi apüm changjüba ih irong ko Jisu-nü müyo. Tanye Jisu-nü yocho khyanglangnü Zacchaeus-nü ihnü khütoi parü te nü kuthsi kyo licho ihnü ala la kiba arüh khyang jünung ko yode Jisu-nü Zacchaeus hiba nyümong, hiba bekhyah, nü kula akangcheh ro lile. Akang ayung, arüh apala licho. Abüdongba Jisu Khrista khode nü la siking la nü yoro. Abüdongba Jisu Khrista nü akang la khode yangthsarü kangsohro. Hütsütinü Abüdongba Tsingrangba-nü nü nguchi amüla, nguchi pehjünung. Ako Abüdongba Tsingrangba-nü, tüdrü, ihnü nü khodesü münüchanung. Ihnü nü adela mükhingchinung tunüo nünü amünyi apüm pehjüba ih yanglang roko ko yonü lile. Anyüla, ihnü nü tsicho, ako yo lile, ihnü nü tsicho. Adrong yolanü, pümde, adela khüdunü. Chief Minister Rio-nü, mahkhanglang Prime Minister Modi-nü, roba khanglang, ya adrong yola ihsa pümcholanü, yaba, rajila yaba, ai chidong, ako tsicho langla, tu müchenge, aya, Prime Minister khüdunü ih tsiba tsü tuo. Chief Minister khüdunü ih neng nü tsiba tsü tuo. Ih akünyang nü tsinung. Akünyang nü tsinung ih. Akünyang nü tsingmenung. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihnü nü tsicho, nü neng nü tsicho, ihnü tsichehcho nü tsü. Nü alongdi müli shangba müli choba, Abüdongba-nü tsichehcho, ako Abüdongba-nü, nü müinung shulüm nü tsicho-i ko yo lile, khingchinungba tsirüba mahre, khingchi ko, chünye hiba nyümong Abüdongba-nü nü müwajüngere. Hiba nyümong Abüdongba rü amüwanung, nührü kukhi, nü akang ko, nührü lithro, nührü yangdong la, mükhaki jüngere, ako hiba amüwanung la, künyangnung pinü banung, asi kangchi tsü hütsü. Amünyi lanü, khima lanü, Abüdongba yangrong, ko yoba akünyangnung amüwanung tsü hütsü. Hütsüeko Abüdongba-nü, nü tsiba tsü müwajünung tsichoe ko, ihsanü anyüla lichore. Asang muyang ronung, nü ibete tsidi, ako yonü lile. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü ibete tsidi, ako yoba amüwanung yu tsü tirü ko. Nyitsarünü, kihchicho mii künyangrü tsü. Hiba, yangdong la, lithro la münü yo, kodi zütirü zürocho. Nührü lithro kangcho atsauba, nührü kyase khese. Dikehrütinü ko, adodarütinü münü, rangmüla. Abüdongba-nü müwajüba, kangla kanglungrü, rangmü uza shu, mahkhang ngu, lümcho khyapalongba. Ihrü arorüti khyang künyang atsaula. Ihrü tumülüm kyashang yüpchorü, ihrü suro tela mü, müsho kepechorü. Ako hütsü tsuba khanglang, tsi hütsü du icharo ko, chingdongba nengdangba ta, amü, kangnü nührünü kepechaba, ihrü hütsü tsu yongde. Abüdongba khyang anengse cho, Tsingrangba tikehcho khyanglangnü, abi nenglanü parü mütsu tingchoba, tsuba yongba atsauba, khüdu binü okane. Ihrü town la, tsuba yongba hi, atsa tu tsule ko nührünü lümlong ta, müinü külüpchehcho, atsa charoba, hitari amütsi, bazar lanü li tsurübai. Tanye chünye, nührü lithro ko yangdong la karo mongde, dikehrütinü, künyangnung pinü, nührünü khyapalong jüba, hiri tsuyongnung atsa kunü, ihrü apüm apüm müsachehcho kyo, khüdu binü ihrü künyang ade dashi chanang, moko moro mütsaba künyang mungba tsü, hiri tsuba yongba atsa tsurocho kunü, ihrü ade dase ze, ade dashi derere. Hütsüta Abüdongba kulang rorüti, nü künyang nü nü müwajünung changlang, nü tsidire, nü tsidi. Ihnü yangkhang he ko nührü yarübai, ihnü pümkhang he ko nührü pümjürübai re. Ako hila, yoi khangla, ih khüdunü, nührü hila, lang nührü yangthsarü, khüdu binü council chairman, ako head gaonbura, yangli yangthsa thsarü, yoi khang burüti, Ram ram tsü ihrünü nührü te mübünung chaku, hitanung mama to, ta Khrista changlangnü. Abüdongba-nü ih tsichehcho ako ite tsito. Ihnü nü tsü, tsidi, kangso ko yo tsichehcho changlangnü. Khrista chah tingkenü ihnü yangkhang heba yarüba, rongkhang heba rorüba. Yucho mii nü pümba tsü Abüdongba rü thsayahiya amüwanung tsü hi tueko. Abüdongba-nü, tsidi kangsohba tsü amüwanung tirü ko, limih nü lanü mükhichinung kohle, nührü yangrünü nü mükhiyonung kohle, register tikehba la lanü nü müzehnung kohle, mahkhang la yangli yangthsa thsaba lanü müzehnung kohle, mahkhang lanü kang anyüh li yangnü chacha chiberinung kohle, tame chünye, Abüdongba Jisu Khrista-nü, abi yangnü lasih, Thsamülanü, amünyi mülang beba mümü khanglang Khrista yangrocho jingjingnü, nü imene tsidi kangbe ko yoba amüwanung tsü tirü ko, nü yangli yangthsa thsaba, nü dikehrü dikehlarü, ako au ata aya atsati, hunu atsati, nü turu isuru la limih hütsü apümnü ade lübe jüba, Abüdongba yangrorü tsü, Abüdongba jingte nü tsidi kangsohbe ko, Abüdongba-nü nü müire, adelanü anye nü yangnung nyitsarü, nü mürübünü künyangnung pinü, nü te salüm thsanyenung, nü tu shirünyenung, Abüdongba Jisu Khrista shirü choroh-i, Abüdongba Tsingrangba te, amüwa ching choroh-i, nü te roko phamüling apüm changda müsunung, limih nü nü tsidi mükangsohke, Khrista-nü chünye nü tsidi kangsohko, Abüdongba khyang anengse jünung, hiba hi tsidiba tsü, hiba akhümchoba tsü, Abüdongba Jisu Khrista-nü chünye nü khyang yoba jole. Abüdongba-nü nü hechisohnung shulüm, nü khyang anengse jüsohnung shulüm, nyitsarü adrong rungnüm yoba jole, khidong ako ite yocho. Hi tu khora, Abüdongba, ih hechinungba, ih akhi amüdhe mühle, limih shuta la sa khi kya tuma, ihnü, karoba, lithronü, tsari sing mirror amüla rongla yoba jole, ako, ya shizi ronge, tsa ronge tsüla, ai kya la tsa nyerü tsü, ya bali, itsü tingli. Ai, ih hi khüta cho, arüh kyo, hita batsing rora, ih tu ta yora, ih kha adesü, Ijing mii khümüzingchi, itashi tusü thsare langla, ai kya la tsaba khali, tange ijing kya ro la thali cho wara asusu münyamra. Ihnü chinyang a, ai. Ihrü kuchirü te, ih münyamba khiba hi ihnü ade rangcheh ko de, abi te la tu thsacho de, ih parü roh-i, ahung hi atsingma ahung ahi, aji, ya mano. Hingo nührü sü, ade hila. Uwa kyo ahung tsü hita tsingcho nang, imi tsingno ko. Imi tsingno, ih hung tsü khila ai. Atsünü ih ade la, chanyang de ne de ke bara chi de sü ahung tsü khi, da bara chi. Engshi anyü tusü khüdu khangla, khüdu tusü khüdu khangla, ei kya makeup thsanung eba ihnü lümre. Ijangjangnü, ih hitoi khira, ih hitoi, akhi amüdhela parü müipa, tuma ko ihnü lümra, ijangjangnü nyümraba, ta Abüdongba Jisu Khrista-nü la, nü hechisohnung shulüm, ihnü nyitsarü adrong rungnüm yoba jüle ko yoba, tu khunang tala, ihsa lithro müyurüti hitoi nü, ashibülung khüdu shisole, aya, atsingba, ayangre nü. Aya, tsukuba, uwa mukhona. Tsingrangba-nü yoba tsü arahkheh mahre. Nü hechisohnung shulüm, nü tishisohnung shulüm. Nyitsarü rungnüm yoba chole, ihnü, hütsünü nü tichoe. Ako yolile, nü tichehba tsü. Nü sesohnung shulüm, nü tichinung shulüm. Abüdongba-nü nü ticheh yoba chole. Nü khode tichehro, Abüdongba jingte khode nü amüwa jüba tsidi khode tichehro, hütsüla akhi amüdhe education jünung shulüm, nü alirü kangsohnung shulüm, tholümlong dikehsohnung shulüm, ako Abüdongba Tsingrangba-nü, nü parünü nengsesohnung shulüm, Abüdongba-nü nü tichehcho, ako Abüdongba Jisu Khrista te lede abi kula lisohnung shulüm, abinü nü tichehcho eko Tsingrangba yula, khütang tsitsa yolile. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tiba tsü, khüdu mii tsiko, adela cho, hütsü tunung nü, nguchi khümko, tsinü ko, yonung nengdang nü mütsi tange. Nü tichehko, amüwanung jüba, akhümcho, atapti müthisohba, alimih la künyang nü nü lisohba, nyümong khüdu Abüdongba Jisu Khrista, chürode, abi ningmüm la rüti ne, nü yingyade, mülake khüduba la nü, akang shashanü nü khüdunung shulüm. Abi yanglila lisohnung shulüm. Abüdongba-nü amüsarüti ko akhümchorüti nengdang. Jiyü münga, kuthi münga rungnüm yoba jüba tsü. Jünung shulüm nü tichoe ko Tsingrangba yu tsünü. Khütang tsitsa yolile. Amüyongla ko achangka tsü. Hila Tsingrangba yunü yoba tsü, ihnü nü müipehko, ako yolile, ihnü nü müipehko. Limih shutsa la müitacho minü, he, lupinü müpehjütaba, müita khangla. Hüta ko Abüdongba-nü müiba tsü la pehjünung ra. Ihsa au ko atüti khütoi, kukang ko liro, kuthi yangchi ko liro. Zita ata tashi, shomang tashi ihsanü ni choro choroi. Ihsa khode müita müsurünü, hiba amüi tsüla, khode tsü müpehjüchehro. Ih Longkhim la. Pastor Emily nguchiyade, Longkhim lithro la rünü. Ihsa, women pastor mülire ko, Dimapur langnü. Khingkurü khüdu choda lile, ako women pastor, nguchinung, nünung choro bai. Tsüko, pastor ba, nü mii nü chorong te. Women pastor nyekhe ngucho mah tange, hütsü soko ila singila, ting, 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 hütsüla ya, ting, ting, müsurüba. Sao hütsü, hila ronung liba tsü. Akonü la he ko gari ronung müchoba ko, Dimapur chiko, arüh Dimapur la, diya chotsü. Hütsüla yangdu ko arüh ko mütherü yanglang müde tsü, abükyü tsü shirü ko. Abükyü shirü de tsü, ihnü tsü khüdu binü ya, tum tum, tum tum, tum tum. Ya, thingke müsuko. Akonü la abükyünü, aya, rong nünü chero ko amba salam thsaba de. Abükyü khi ko de nü mare chonang, ta singila, tiyo. Charo, nila. Ya, no. Lithro la rüti la müyo, kanye sala. He he. Ya, nila. Akonü lo, nyekhe yang, nyümong khüdu anyü lipo, gari, rungnüm la, abükyü tsü nung khüdu ko. Khodesü, mübü, müro thingba, ihsa limih tümlang, Dimapur la tunü zichi hütsüla khichi choba, hütsüla theology khi ko pümyade. Arüh yangrü khürü Longkhim la, lithro la rü yola le chotsü, hütsü, abükyü, yangchiche konü, nung karo rüba, karo, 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 kukuk chung kuko, hi khaiba mütümla, ko, arüh müyangrü sü adrong lele, thezarü disao, ihnü la ko. Hiba la tsü ta hi, amüyangbarünü cho thsae, tange, arüh tsü choba, khüdu chiko nung khüm chiko nü la, shikhang tsinung tsü, he he. Atsü nung ko, ako nü la, khüdu binü, karo müsu, mong chung tsü khu karo, ihsa nilang bata ke de tsü, thsarüba, hütsütade mah tse cho tsü, thsarüba, abi ke tsü, Dimapur lanü karo nü tsü, shia achingba khüdu du, shemo achingba khüdu du chako, abi ke thsacho tsü ihnü abelang bangcho tsü thingko, lango nguchibai, ila siking la tsü, lango nguchibai, chido, nünü mübiba shitaba mübisoko, aiya. Hütsüko adela, ihnü sangdakcho, mübiyacho tsü baba, ai. Nü la hi, mübiko, mübiso la, abi ke tsü nü si iko. A, iya, mübi jera, aya la siking la. Adi le shi mübiko. Ako nü la gari tsü tu lang tsü ta chomar tsü ti shi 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 shi. Mama ke ita, abi ke thingba tsü la ma tha la. Abi tsü la ya thingbi tu thingko. Khüdu nung chem chiko, nguchi la tsü tu ko, ako nü la abi kyo. Aho yu tu chocho tsü, abi kenü ai, devotional la chang yu chonung yu, yu teko. Nührü nyitsarünü, aho yu münyichire tsü, nünü yu thsamüla chang ha, jalo. Ya, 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 se, abi ke khonang ya, ihnü ya ko. Ya yu thsamüla de, abi kenü, khode yu chorünü. Ate ni choma, choma ke chali. Ate da ro, ro na. Yu thsamüla, thsamüla, ya, ya na. Abi ke na ma hashiba de sa, ina ke de sa. Ina ke no ke. Kinraba, ako na mama ke ba, ama iza, aza, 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 aza na, abi ke na. Hai, ko na, to, to, to. Chi ke ba de ra. Bekhyah müya liba, ihnü müibecho, ako ihnü, ai. Ya i müling lile, pastor nguchila yako, müling nguchiba tsü mütsarü tsü khütanung. Atsü du yoko, abi kenü, ade la lümthingba ko, tunye tunye, turü, lile, hütsüko, hütsüko, la, cho turü yang mükang müla tsingyaba de, turü rüsü he hoko, ako ite 1994, April 19 la, sadi tsü, ade dashi künyang lile ko. Ila Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba tsü, ihnü nü müibeko, ako yo lile, ihnü nü müibeko, hiba amüi tsü, lede nengdang, ata khüdunü, tsuzarü nü chanyesü, ata khüdunü pehjüba jangshi wünyesü, abükyü tu nguchi thümnungba, nguchi khüdu thümnungba, abükyü müpa müdi nguchi yade, kümütyo bekhyah khüdu lala tsuzarü sü nü chanung kole, ta Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba tsü, ihnü khodesü nü münüchanung, nü tsü lede nengdang, ihnü nü müibeko, ako yo lile, lede nengdang, ihnü nü müibeko, ako imü yotala, ikhetala, nü neng tsü ihnü thayobeko, ako yo lile re. Müyotala, Abüdongba Jisu Khrista müyotala, nü neng tsü thayobere tsü, tulanü nyibenung konung ko khüilanü nüchanung ra. Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsü kyo, lede nengdang nü müibeko. Abüdongba amüilanü nü khodesü taza, hiba amüi tsü lede Abüdongba te lisoh, Abüdongba-nü nü müiba tsü, Abüdongba-nü nü tsükba tsü, Abüdongba-nü nü khingyobeba tsü, Abüdongba-nü nü müphabeba tsü, Abüdongba-nü nü mürubeba tsü, lede nengdang ako hütsüla kutsüp akyangba, amüwanung, lede nengdang nü künyang liba tunü, anyüuba limih yang Abüdongba-nü au Tsingrang yang lo khüdunung anyingchoba lilenung. Khrista-nü yocho kyonü, Abüdongba yangchirorü lede akünyangnung amüwanung, Jisu Khrista-nü nü nyanung shulüm, ihnü ninglang limürü adrong müdhechanung, ako nyümong mükhu nü nyasohnung e. Parü anyarü hi minister tu, adrongte nguchila yarü tu müdhechoko, nyarü mahla, müsünü la müyareko. Tanye Khrista-nü nü müibeba tsüla, abinü ninglang riwürü hajar adrong müdhechaba, nü ngasenge nü khümüsunung, nü yanglang amünyinü atsa tsü phamüling baba roe, hütsü apüm kohchehsohnung shulüm, ninglang riwürü sendri thsanung shulüm, bodyguard thsanung shulüm, Abüdongba-nü müdhechanung, ako nü nyasohnung, abinü nü müinung. Chake, Abüdongba Jisu Khrista rü khümcho pohki, künyang longphinü ako mübünung shulüm, Tsingrangba-nü nü khingyobeko, Abüdongba-nü nü müibeko, hütsüeko, tütrah, ihnü nü lichehbeko, nü ayurü surola, amünyila alongdi müli lichoba, ihnü nü lichehbeko, ihnü nü ningnü ihnü tsiko, khingchinung nengdang tsichoba, tanye nü müwajünung shulüm, kutsüp yo müjünung. shulüm ihnü nü tsicheko, nü ih bete tsidi lile, nyitsarünü nü mükichinge, nyitsarünü nü ningchange, nyitsarünü mütsa ko yonge, ih bete ihnü tside nü adela nü ko jingde kono. Nü khodesü ite nü za tati, Abüdongba te shangrü thsaba la nü khodesü tüza tunüo, ihnü nü müipeko. Hiba Tsingrangba amüi la, ihsa kukhi khode libarünü. Abüdongba Jisu Khrista rü amüwanung la, nyümong mükhu künyang longpinü, tu khüta müwajüro nünü mümüdhenung, tu khüta phamüling roba khuti chonang mümüdhenung, tsürü phamüling te lile ko yonung tange, khuti pü khanglang tunü ahita chomao ko nünü yuchinung, tunüo nü nyalong shulüm ninglang riwara müdhechoko, chünye dinü dikeh, Abüdongba yola, akünyang la, lücho amüwanung la tsenung, Khrista nü nü throchehbeko, Abüdongba nü throchehbeba khode, nye khüdu Abüdongba Jisu Khrista pehjüba, imo konü akhanglang cheli tsinung nang, Khrista nü pehjü müsudela alongdi müleko, hütsüeko Abüdongba nü nü tsichehbekono, Abüdongba nü nü müibekono, Abüdongba yola künyang longpinü, akongu münung mükapnü ko, Tsingrangba yu khüdunü changdare, hiba anyi delang, thongi ayadiba mülikhangla, Christian kukhi khüdula, nirü nitpürü ko tsuzarü ko, aro nirü te khüta akongu münung. Abüdongba Jisu Khrista yula changdanü, family dedication dangkhidangnangnü,